Hana tablek ah. Nyoe kan. Hana paih sagai meunyoe awai that tablek. Paih. Pi nyoe pi teungoh ujian lom. Kan meunoe mantong, tamulang di gampông. Teuk ujian ju langsung ni kan. Hai, tablek cit. Hai, oi, dari pane awak kah? Dari Jelingki, bang. Padum ilôn droe nyoe, bang? Hai, hana meutri lom, bang. Kota péng mana ni? Hai, bèk, bang. Hai, hana peue. Tapi bunoe, tah bunoe péng mana ni? Ha, bang. Ibu bunoe. Ha, bang, bang. Bèk kakhém, peue kakhém? Hana. Tak hék lé meunyoe deh. Ya, pakon. Oh. Hai. Oi. Nengok lah pakat dah ureueng ni jakrong ngon rupiah. Eh, peunewok dah duek tanoh nam ho tu. Beutapéng keamanan nyoe bacut. Keamanan peue dah? Keamanan inoe, nyoe tempat kawasan lôn nyoe. Peue keamanan peue? Siapa yang nak juk péng ni? Bèk lé dak haba, keamanan nyoe nyoe. Mana? Peue? Kek ka péng oh. Hai, nyoe nyang na. Péng nyoe nyoe. Hana péng. Kapreh awak ka beuh. Alah, nakah, nyan nakah pane na. Bèk, bèk, jeuet, jeuet. Nyoe hai, bak preman-preman droe keunoe. Ma alah teumpat gob, teumpat droe pane na. Pane jeuet beungèh-beungèh, tengok bèk, bèk. Palak di sit. Palak jeuet, cuma bèk pakai cara kekerasan cit. Cuba cit main beutôi. Ilôn nyang emosi nyang beutôi. Sabar santai. Cah aku. Fa innaka lan tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Kiban arti nyan na? Tanyoe manusia tidak bisa memberi hidayah kepada orang lain. Akan tetapi, yang memberi hidayah cuma Allah Subhanahu wa Taala. Tameulakèe doa bak Allah mantong, semoga ureueng nyang beubagaih geubri hidayah oleh Allah Taala. Beutôi, saba. Bèk saba lagèe aman. Palak di sit. Apa singoh na droe geupo nyang malah singoh. Kita belah deh, Mak. Nyoe sebagai hamba yang mukmin, hanya bisa bersabar. Uma, hana cara lé. Awak nyoe ipat bak markah gai peutheun teuh droe. Nyoe hana cara, ya, pas telepon bos lé. Até tidroe droe. Ih, napi kosong. Safwan. Oh, halo, kiban? Bos, awak berontak bak barangkas nyoe. Bak pat? Bak barangkas. Hana lé bahan makanan. Makanan gabeh, dumpeue gabeh, hana lé péng nyoe. Man péng hana sini nan? Hana lé nyoe. Oh, jak ju lé keunoe beuh tapeugah ba sigoe teuk. Oh, jeuet. Pat, ah? Umpai likot lalu naga. Oh. Jak ju peugah beuh. Oke, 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 oke. Nyak tarencanakan untuk malam. Oke. Ho ka aneuk buah ho. Telepon meunakan hana trok-trok lom. Tu paih telepon sigoe teuk. Hana jeulaih kan, hana malam hana bahan dah kan. Bos. Umpat awak trok bang peugah dah. Dari mana? Dari markah jak keunoe awak nyoe berontak kawan. Kiban, na lôn pat péng? Pat péng, hana péng lom. Maka hana péng, man biasa le péng kok. Maka meunan buet. Hana lé péng, awak nyoe bri judi bak, ye. Bak barangkas. Nyoe berarti payah taproses malam nyoe. Soe nyang berontak nyoe? Na bunoe awak di, awak pakai jakong rupiah di. Awak pane awak kau beuhe dak berontak? Hana bunoe awak, awak sama awak jamé, mai beuhe tu. Nyoe payah taproses malam nyoe. Kiban, kenapa tak malam nyoe, Mak? Tak boleh, malam taproses. Jadi malam dak minta awak nyoe.